La pluie martelait les vitres de la petite auberge normande comme un avertissement divin. Mais Mathieu n'y prêta aucune attention. Il fixait le message sur son téléphone. Les doigts tremblants, reste ce soir. Papa est parti. On sera seul. C'était Hugo. L'aîné de son meilleur ami. Celui qu'il avait toujours admiré en secret. Comme un fruit défendu dans le jardin d'Éden parisien. Et puis, sans un mot de plus, la porte s'ouvrit en grand. Et Hugo apparut. Trempé jusqu'aux os. Son regard d'un bleu acier perçant l'obscurité, un regard qui disait « Viens ». Et que le diable emporte le reste. Mathieu avait 22 ans. Un étudiant en littérature à la Sorbonne. Originaire d'un petit village breton où les vagues de l'Atlantique fouettaient les falaises comme des amants jaloux. Paris l'avait adopté. Avec ses boulevards haussmanniens et ses nuits électriques. Mais il se sentait toujours comme un exilé. Un garçon aux lèvres trop douces et aux yeux trop rêveurs pour les codes rigides de la capitale. Son meilleur ami, Louis, était le frère cadet d'Hugo, un lien forgé dans les couloirs enfumés des bars du Marais. Où les rires masquaient les peines. Louis, avec son énergie débordante et ses blagues salaces, ignorait tout des tourments de Mathieu. Mais Hugo était différent. À 30 ans, il incarnait l'Amérique transplantée en France, élevé à New York par une mère française et un père expatrié. Il avait ramené de là-bas un accent chantant. Une assurance hollywoodienne. Et une ombre de mélancolie que seul un verre de Bourbon pouvait éclaircir. Architecte talentueux. Il dessinait des immeubles qui défiaient le ciel parisien. Des tours de verre qui reflétaient les tourments de la ville éternelle. Ce soir-là, la tempête avait surpris Mathieu en pleine errance. Il rentrait d'une soirée arrosée au caveau de la Huchette. Jazz en fond sonore et cœur brisé en écho. Quand le déluge s'était abattu. Louis était en voyage d'études à Lyon. Et Mathieu, sans toit immédiat, avait hésité à appeler un Uber. Puis le message était arrivé. Reste chez moi. C'est sur ton chemin. L'appartement d'Hugo se nichait dans le 7e arrondissement. Un loft rénové dans un hôtel particulier du XVIIIe siècle. Avec vue sur les Invalides. Un sanctuaire de lignes épurées et de livres empilés. Où l'air embaumait le cuir et le café fraîchement moulu. Quand Mathieu franchit le seuil. Dégoulinant comme un chien battu. Hugo l'accueillit d'un rire franc. Ce rire qui faisait fondre les armures. Entre. Mon pauvre. Tu ressembles à un poète maudit sous la pluie. Il lui tendit une serviette moelleuse. Effleura son épaule d'un geste anodin mais pour Mathieu. Ce fut comme une décharge électrique. Ils s'installèrent au salon. Face à la cheminée crépitante. Hugo servit 2 verres de cognac. Et la conversation coula. Fluide comme la Seine en crue. Ils parlèrent de tout et de rien, des gratte-ciels new-yorkais qui hantaient les rêves d'Hugo. Des vers de Rimbaud que Mathieu récitait par cœur. De la solitude qui rongeait les grandes villes comme un cancer invisible. Tu sais. Mathieu, dit Hugo en se penchant en avant. Les flammes dansant dans ses yeux. Louis m'a dit que tu étais le genre de gars qui voit le monde en couleur. Pas comme moi. Coincé dans mes plans bleus et gris. Sa voix baissa d'un ton. Presque un murmure. Mathieu sentit son cœur s'emballer. Était-ce l'alcool? Ou cette proximité soudaine? Hugo était si proche que Mathieu pouvait sentir la chaleur de son corps. L'odeur de son aftershave mêlée à la pluie. Puis, sans prévenir, Hugo posa une main sur son genou. Reste la nuit. La tempête ne va pas s'arrêter. Les heures s'étirèrent en une danse ambiguë. Ils rirent,
Se turent. Se frôlèrent. À minuit. Hugo mit un vinyle de Miles Davis sur la platine. Kind of Blue. Et le saxo s'insinua dans la pièce comme un serpent de velours. Mathieu, assis par terre sur un tapis persan, leva les yeux vers Hugo, qui s'était affalé dans le fauteuil, les jambes étendues. Danse avec moi, lança Hugo. Mi-sérieux, mi-provocateur. Mathieu se leva. Maladroit. Et leurs corps se trouvèrent dans un slow improvisé. Malhabile au début. Puis fluide. Intime. Les mains d'Hugo sur sa taille. Légères comme des plumes. Puis plus fermes. Le souffle de Mathieu contre le cou d'Hugo. Et soudain. Un baiser hésitant. Puis vorace. Comme si le monde entier se résumait à cette pièce. À cette nuit volée. Ils ne dormirent pas. Le lit d'Hugo, immense et défait, devint leur refuge. Les corps s'entremêlèrent dans une urgence fiévreuse, explorant des territoires interdits avec une tendresse rageuse. Mathieu, qui avait tant fantasmé sur cet homme, découvrit en lui non pas un conquérant, mais un amant vulnérable. Murmurant des aveux dans l'oreille, j'ai toujours su. Au fond de moi. Mais la vie. Elle complique tout. À l'aube, blotti sous les draps. Ils parlèrent. Hugo confia son enfance bercée de jazz et de disputes parentales. Son retour en France pour fuir un amour raté à Manhattan ou une femme. Élise. Qu'il avait quittée pour un autre. Je me croyais hétéro. Tu sais? Comme tout le monde le voulait. Mathieu, à son tour, avoua ses nuits solitaires dans les parcs du Marais. Ses craintes d'être vu comme un paria. La matinée les trouva enlacés. Le soleil filtrant à travers les volets. Hugo prépara un petit déjeuner français classique, croissant tiède. Confiture maison. Café au lait. Ils mangèrent en silence. Complices. Mais une ombre planait déjà. Le téléphone d'Hugo vibra à un appel de Louis. Et Frangin. Je rentre plus tôt que prévu. Soirée pizza ce soir? Hugo raccrocha. Le visage crispé. Il ne doit pas savoir. Pas encore. Mathieu hocha la tête. Le cœur serré. Leur secret naissait dans la lumière du jour. Fragile comme un papillon. Les jours suivants furent un tourbillon. Hugo et Mathieu se voyaient en cachette, promenade au jardin des Tuileries. Dîner volé dans des bistrots anonymes du quartier latin. Hugo, avec son charisme américain, emmenait Mathieu dans des coins insolites, un rooftop clandestin avec vue sur Notre-Dame, où il fumait des cigarettes en discutant de Frank Sinatra et de Baudelaire. Mathieu se sentait vivant. Aimé pour la première fois sans phare. Hugo, lui, oscillait entre passion et tourment, c'est comme si j'avais ouvert une porte que je ne peux plus refermer. Leur nuit était des symphonies de chair et de mots, où Hugo explorait son désir naissant avec une curiosité avide, murmurant des « je t'aime » en anglais, comme pour se convaincre lui-même. Mais Paris, ville des amours impossibles, ourdissait déjà ses filets. Louis revint, joyeux et inconscient. Et les trois amis reprirent leurs habitudes, soirée foot au Stade de France. Bière aux zinc de chez Prune. Mathieu luttait pour masquer son trouble, évitant les regards d'Hugo qui brûlaient comme des braises. Puis, un soir, la bombe éclata. Lors d'une fête au Louvre. Élise réapparut au Lex d'Hugo.
Sublime dans une robe rouge sang. Accompagné d'un homme d'affaires américain. Un certain Bradley. Hugo. Mon chéri, susurra-t-elle en l'embrassant sur les 2 joues. Tu m'as manqué. Bradley. Avec son sourire carnassier. Tapa dans le dos d'Hugo, on a un projet ensemble. Retour à New York. Peut-être? Mathieu. Tapi dans un coin. Sentit le sol se dérober. Hugo. Pâle. Balbutia des excuses et s'éclipsa avec Élise pour discuter affaires. La nuit s'acheva en cauchemar, Hugo ne répondit pas au message de Mathieu. Le lendemain. Un texto laconique, on se voit plus. C'est trop compliqué. Le cœur de Mathieu se brisa comme du cristal sous la botte d'un cavalier. Il erra dans les rues pluvieuses de Montmartre, se maudissant d'avoir cru à l'impossible. Hugo. Piégé par son passé. Choisissait la sécurité où l'Amérique l'attirait à nouveau. Avec ses promesses de normalité hétéro. Pourtant. Au fond de lui. Mathieu savait que ce n'était pas fini. L'amour. En France comme à New York. N'obéit pas aux frontières. Il décida d'attendre. De guetter le signe. Et 1 mois plus tard. Lors d'une expo d'architecture au centre Pompidou. Leurs regards se croisèrent à nouveau. Hugo. Seul. Les yeux cernés. S'approcha, j'ai tout gâché. Mathieu. Les larmes aux yeux. Répondit, pas encore. Ils s'enlacèrent dans un recoin obscur. Et le monde s'effaça. Les semaines qui suivirent cette réconciliation furtive furent un fragile équilibre sur le fil du rasoir. Hugo avait repoussé l'offre de Bradley au trot de fantôme à New York, avait-il dit à Élise. Qu'il avait regardé avec un mélange de pitié et de dédain. Tu changes? Hugo. Pour lui? Elle avait ri. Un rire amer comme le vin tournait. Mais n'insista pas. Hugo revint vers Mathieu avec une détermination nouvelle. Mêlée d'une peur viscérale. Ils se virent dans l'appartement d'Hugo. Transformé en cocon, rideaux tirés. Bougies parfumées à la lavande. Et des playlists de Norah Jones pour apaiser les tempêtes intérieures. Mathieu. De son côté. Se plongeait dans ses études avec une ferveur presque masochiste. Les sonnets de Shakespeare, Shelley compare dit tout à Summer's Day. Prenaient un sens charnel. Évoquant la peau dorée d'Hugo sous le soleil de juillet. Mais le secret pesait lourd. Louis. Avec son intuition aiguisée de petit frère. Commençait à flairer quelque chose. T'es bizarre ces temps-ci. Matt. T'as une meuf ou quoi, riait-il lors de leur pause café au Luxembourg. Mathieu détournait les yeux. Balbutiait des mensonges éculés, juste les examens. Pourtant. Une nuit. Alors qu'il partageait une bouteille de cidre chez Louis. Ce dernier lâcha, Hugo étendu aussi. Il m'a demandé de tes nouvelles. Bizarre? Non. Le cœur de Mathieu s'arrêta net. Hugo jouait avec le feu. Et Louis était la mèche. Leur relation. Si passionnée dans l'ombre. Menaçait d'exploser au grand jour. Hugo. Hanté par son éducation biculturelle, la France tolérante mais hypocrite. L'Amérique puritaine sous ses néons craignait le jugement familial. Sa mère, veuve depuis 10 ans, vivait à Deauville. Un fantôme élégant qui rêvait encore de noces traditionnelles pour son aîné. Et si elle apprenait? Si Louis me haïssait, confiait-il à Mathieu. Levé contre lui sur le canapé. Les doigts entrelacés. Mathieu. Pragmatique en amour comme en littérature.
répondait, l'amour vrai ne se cache pas éternellement. Il faut oser. L'occasion se présenta sous la forme d'un week-end à la campagne. Une escapade que Louis organisa pour ressouder les liens fraternels. Ils louèrent une maison en pierre près de Giverny. La Houmonnet avait peint ses nénuphars iridescents, un clin d'œil poétique à la fragilité de la beauté. Hugo conduisit la vieille Citroën DS. Mathieu à l'avant. Louis ronflant à l'arrière avec une bière à la main. La route serpenta à travers les champs de Normandie. Vert et ondulant comme une mer intérieure. À l'arrivée. L'air embaumait l'herbe mouillée et les roses trémières. La maison. Avec son jardin sauvage et sa cheminée de granit. Semblait sortie d'un roman de Proust. Les premiers jours furent idylliques en surface. Barbecue au crépuscule. Partie de pétanque sur la pelouse. Et des nuits étoilées où les grillons chantaient des sérénades. Hugo et Mathieu échangeaient des regards complices. Des touches fugaces, un effleurement de main sous la table. Un sourire en coin lors d'une anecdote de Louis. Mais la tension montait comme la marée. Une après-midi. Tandis que Louis pêchait dans l'étang. Hugo attira Mathieu dans la grange attenante. Un antre poussiéreux empli de foin et de souvenirs. J'en peux plus de faire semblant, murmura-t-il, pressant Mathieu contre une poutre. Leur baiser fut un feu d'artifice. Urgent et désespéré. Les corps se moulant dans une danse primitive. Dis-lui. Ce soir. Le dîner fut tendu. Autour de la table en chêne. Éclairé par des lanternes. Louis raconta ses aventures lyonnaises. Inconscient de l'orage. Hugo, le vin aidant, prit une profonde inspiration. Louis, faut que je te dise un truc. Le silence tomba comme une guillotine. Mathieu retint son souffle. Les ongles enfoncés dans les paumes. Hugo poursuivit. La voix rauque, j'aime les hommes. Et c'est Mathieu. Louis cligna des yeux. Abasourdi. Puis éclata de rire, un rire nerveux. Incrédule. Quoi? Vous vous foutez de moi? Là. Mais voyant leur visage grave. Il se décomposa. Mon frère? Et mon meilleur pote? Putain. C'est une blague foireuse. La dispute éclata comme un orage d'été. Louis hurla sa trahison, vous m'avez pris pour un con pendant des mois. Derrière mon dos. Il balaya son assiette d'un geste furieux. Les restes s'éparpillant comme des confettis amers. Hugo tenta d'expliquer. Les larmes aux yeux, c'était pas prévu. Petit frère. C'est arrivé. Et c'est réel. Mais Louis, blessé dans son orgueil fraternel, s'enfuit dans la nuit, claquant la porte de la maison. Mathieu, dévasté, murmura, on a tout ruiné. Hugo l'étreignit. Tremblant, non. On a commencé à vivre. Louis ne revint pas de la nuit. Ils le trouvèrent au matin. Assis sur le ponton de l'étang. Les pieds dans l'eau. Le regard perdu. J'ai besoin de temps, dit-il d'une voix brisée. C'est pas que je vous juge. C'est que ça fait mal. Vous étiez ma famille. Les excuses coulèrent. Les embrassades maladroites. Louis, au fond, n'était pas homophobe ou élevé dans l'effervescence multiculturelle de Paris. Il avait dansé dans les prides du Marais. Mais la trahison personnelle le rongeait. Ils rentrèrent à Paris en silence. La Citroën alourdie par les non-dits. De retour en ville. La faille s'élargit. Louis évita Mathieu pendant des semaines.
ne répondant qu'à Hugo par monosyllabe. Mathieu sombra dans une mélancolie baudelairienne. Arpentant les quais de la Seine. Se demandant si l'amour valait la perte d'une amitié. Hugo, lui, se réfugia dans le travail, un projet ambitieux. Un musée éco-responsable sur les bords de la Marne. Inspiré des gratte-ciel verts de Seattle. Mais les nuits. Il revenait vers Mathieu avec une tendresse redoublée. Comme pour rapiécer les déchirures. On va s'en sortir, promettait-il. Traçant des cercles sur le dos nu de son amant. L'Amérique m'a appris une chose, les tempêtes passent. Pourtant. Le destin. Ce farceur cruel. Réservait une autre épreuve. Élise. Rancunière. Avait flairé la faiblesse. Lors d'un gala d'architecte au palais de Tokyo. Elle coinça Hugo dans un couloir lambrissé. J'ai vu comment tu regardes ce gamin. Et Louis? Il sait? Son ton était venimeux. Un poison distillé avec élégance. Hugo la repoussa. Mais le mal était fait. Le lendemain. Des rumeurs circulèrent dans le milieu, Hugo Lefebvre. Le prodige franco-américain. A un amant masculin. La presse people. Avide de scandale. S'empara de l'affaire. Titrant dans le Figaro magazine, l'amour caché de l'architecte des étoiles. Hugo rentra chez lui à Gare. Trouva Mathieu en larmes devant l'article en ligne. C'est fini. Tout, sanglota-t-il. Mais Hugo, avec cette rage yankee qui le caractérisait, serra les poings, au contraire. C'est le début. Il prit son téléphone. Appela sa mère. Maman? Je t'aime. Et j'aime un homme. Viens à Paris. La veuve de Deauville. D'abord choquée. Puis émue par la voix brisée de son fils. Promis, je prends le train. La confrontation familiale fut un catharsis. Dans le loft. Autour d'un thé à la menthe. La mère d'Hugo, une femme aux cheveux d'argent et au regard perçant, écouta. Tu es mon fils. Hugo. Et l'Amérique t'a rendu fort. Mais la France t'a donné un cœur. Elle serra Mathieu dans ses bras. Un geste simple qui valait 1000 pardons. Louis, alerté, se joignit à eux. Désolé? Les gars. J'étais con. Les rires revinrent. Timide? Puis franc. Mais le vrai test approchait. Bradley, l'homme d'affaires, lança une OPA hostile sur le projet d'Hugo, revient à New York. Ou je te ruine. Élise, son alliée secrète, avait vendu la mèche. Hugo, déchiré, confia à Mathieu, si je pars. On recommence à zéro là-bas. Ensemble? Mathieu, les yeux brillants, répondit, où tu vas? J'y vais. L'ultimatum de Bradley plana sur Paris comme un nuage noir, occultant le soleil doux. Hugo, habituellement 6 mètres de ses lignes architecturales, se sentait comme un blueprint froissé, déformé par les vents contraires. Le projet du musée sur la Marne, un édifice fluide, inspiré des rivières organiques de Frank Lloyd Wright, avec des panneaux solaires et des jardins suspendus, était sa fierté. Son legs à la ville qu'il avait adoptée. Mais Bradley, avec son empire immobilier new-yorkais, voyait en lui une menace, un concurrent trop talentueux, trop européen dans son humanisme. Reviens. Ou je finance un rival qui copiera ton design, menaça-t-il lors d'un appel transatlantique.
sa voix grésillante comme un vieux film noir. Mathieu, témoin de ces nuits blanches, devint le pilier d'Hugo. Il se promenait le long de la Marne au crépuscule, où les saules pleureurs effleuraient l'eau comme des doigts amoureux. N'y va pas, plaidait Mathieu, sa main dans celle d'Hugo. Paris est notre histoire. Mais Hugo, imprégné de cet esprit pionnier américain au Go West, Youngman voyait dans l'exil une chance de renaissance. À New York, on pourrait être libre. Pas de ragots. Pas de famille aménagée. Juste nous. Mathieu. Breton dans l'âme. Ancré comme les menhirs de Carnac. Résistait, la liberté n'est pas une fuite. C'est affronter. Le conflit s'envenima quand Élise, mue par une jalousie maladive, passa à l'attaque ouverte. Elle avait toujours vu Hugo comme sa propriété. Un trophée conquis lors d'un vernissage à Brooklyn. Son retour en France n'était pas innocent, elle visait une revanche. Un moyen de le ramener dans son orbite hétéronormée. Lors d'une réception au musée d'Orsay, sous les horloges impériales qui tic-taquaient comme des bombes, elle s'approcha d'eux, verre de champagne en main. Mathieu, n'est-ce pas? Le petit protégé de Louis. Son sourire était un scalpel. Puis, à Hugo, tu vas vraiment tout risquer pour ça? Ton frère est déjà distant. Ta mère feint l'acceptation. Et moi? Je sais des choses sur ton passé à New York. Hugo blêmit. Élise faisait allusion à une nuit ivre. Des années plus tôt. Avec un barman du East Village, un épisode qu'il avait enterré. Même à lui-même. Tais-toi, gronda Théil. Mais elle continua. Voix mielleuse, Bradley est au courant. Il pourrait tout révéler. Mathieu, sentant la tempête, intervint, laissez-nous. Élise rit. Un éclat de cristal brisé, pauvre enfant. L'amour gai à la française? C'est charmant, mais éphémère. La nuit? Hugo craqua. Allongé auprès de Mathieu. Il avoua tout, l'incertitude de sa sexualité. Les doutes semés par son éducation mixte. Je t'aime? Mais si c'était une phase? Si je te brisais? Mathieu, les larmes coulant, répondit avec une ferveur romantique, l'amour n'est pas une phase. C'est un roman inachevé. On l'écrit ensemble. Ils firent l'amour avec une douceur désespérée. Comme pour sceller un pacte contre les ténèbres. Louis, apprenant les manigances d'Élise par un ami commun, prit parti. Il confronta sa frère, t'es mon sang. Hugo. Et Mathieu. C'est mon frère de cœur. Batte-toi pour nous. Ce soutien, si longtemps attendu, galvanisa Hugo. Il organisa une contre-attaque, une pétition en ligne pour sauver le projet du musée. Soutenu par des figures du monde culturel parisien ou des architectes comme Jean Nouvel. Des artistes queer comme Pierre et Gilles. La presse. D'abord sensationnaliste, bascula, le coming out architectural d'Hugo Lefebvre, un amour qui défie les gratte-ciel. Bradley riposta par une campagne de diffamation, accusant Hugo de plagiat sur des designs old school. Les tabloïds hurlèrent, scandale chez les élites. Hugo, acculé, envisagea sérieusement le départ. On part, dit-il à Mathieu lors d'une escapade à Versailles. Sous les allées bordées de statues antiques. Les fontaines chantaient leur éternelle mélodie. Mais l'air était lourd. Mathieu, effondré, murmura, si tu pars sans moi, emporte mon cœur.
Mais reviens-moi entier. La trahison culmina lors d'une réunion décisive au Conseil d'architecture de la ville de Paris. Élise, invitée comme consultante, présenta des preuves falsifiées, des croquis volés, modifiés pour incriminer Hugo. Bradley, en visio depuis Manhattan. Ricana, c'est l'Amérique qui gagne. Lefebvre. Hugo. Face au jury ou des barbes grisonnantes et des lunettes sévères. Sentit la panique monter. Puis, un miracle, Louis surgit dans la salle. Un dossier sous le bras. Attendez. J'ai hacké les mails d'Élise. Tout est truqué. Louis, geek dans l'âme, avait joué les justiciers numériques. Les preuves déferlèrent, correspondance incriminante. Transfert d'argent. Le jury, outré, annula les accusations. Bradley jura vengeance. Mais son empire chancela sous le poids du scandale transatlantique. Élise, humiliée, s'enfuit à Londres, laissant derrière elle un parfum de défaite. Hugo, victorieux, embrassa Mathieu devant tout le monde d'un baiser public. Audacieux. Qui fit la une de Libération, l'amour triomphe à Paris. Pourtant, la joie fut de courte durée. Dans l'euphorie, Hugo commit l'erreur fatale, il confia à sa mère, lors d'un appel, les détails intimes de leur relation. La veuve, malgré son affection, paniqua. Influencée par des amies conservatrices de Deauville, elle écrivit une lettre acerbe, « Tu déshonores le nom Lefebvre. Reviens à la raison. Ou renonce à ton héritage. » Hugo, dévasté, confronta Mathieu, « Elle me renie. Tout pour toi. Et maintenant ça. » La graine du doute germa à nouveau. Mathieu, sentant le gouffre, proposa une pause. Va la voir. Répare ça. Je t'attends. Hugo partit pour Deauville, laissant Paris orphelin. Les jours s'étirèrent en solitude pour Mathieu, café solitaire au Procope, où Voltaire avait jadis débattu de liberté. Lecture de Le Temps retrouvé pour se consoler. Louis, fidèle, le traîna à une Pride anticipée sur les Champs-Élysées, où les drapeaux arc-en-ciel flottaient comme des promesses. Il reviendra, assura-t-il. Mais au fond, la peur rongeait Mathieu, et si Hugo choisissait la famille? L'Amérique des apparences? Hugo rentra changé. La confrontation avec sa mère avait été un ouragan émotionnel, cris, pleurs. Puis une révélation. Je l'ai vu. Vraiment, confia-t-il à Mathieu sur le quai d'Orsay. La scène coulant indifférente. Elle a avoué ses propres regrets à un amour youth pour une artiste. Étouffée par la société. La mère, brisée, avait fini par embrasser son fils, aime comme tu le sens. Je suis fier. Ce pardon familial scella leur union. Hugo et Mathieu, plus forts, annoncèrent leur couple publiquement, lors de l'inauguration du musée à un bâtiment aux courbes fluides, symbolisant l'acceptation. Mais le destin, capricieux, réservait un dernier coup. Bradley, furieux, engagea un détective pour fouiller le passé de Mathieu, révélant un épisode sombre, une relation toxique à Brest, où Mathieu avait fui un amant violent. Les tabloïds déformèrent, le jeune amant d'Hugo, un passé trouble? Hugo, protecteur, défendit Mathieu bec et ongles, c'est de l'amour pur. Pas du scandale. L'inauguration du musée fut un triomphe éclatant.
Un baume sur les plaies encore vives. Niché sur les berges de la Marne. L'édifice de verre et de bois recyclés s'ouvrait comme une fleur épanouie. Ses jardins suspendus bruissant de vie. Des centaines d'invités aux critiques d'art. Mécènes. Et une poignée de stars du cinéma indépendant se pressaient sous les arches courbes. Hugo. En costume slim taillé sur mesure. Un soupçon d'accent américain dans sa voix. Prononça un discours poignant, ce musée n'est pas seulement de pierre et de lumière, c'est un hommage à l'amour qui défie les normes. Comme les rivières qui sculptent les vallées. À ses côtés. Mathieu. Rayonnant dans une chemise bleu nuit. Serra sa main, un geste simple. Mais chargé de symboles. La presse applaudit. Le Monde titrant, Hugo Lefebvre, l'architecte de l'amour moderne. Élise. Reléguée aux marges. Observa de loin. Son verre tremblant de rage contenue. Bradley. Depuis son pantouse de Midtown. Coupa les fonds. Mais trop tard, le projet était financé par des donateurs queer solidaires. Inspiré par le coming out d'Hugo. Louis. Fier comme un paon. Filma l'événement pour Instagram. Légendant, mon frère. Mon héros. Love wins. Pourtant. Sous la surface. Des fissures persistaient. Mathieu. Marqué par le scandale sur son passé. Se repliait. Les nuits. Il se réveillait en sueur. Hanté par des souvenirs de Brest-Cetex. Un marin au tempérament orageux. Qui l'avait retenu prisonnier d'une jalousie maladive. Je ne mérite pas ça, murmura-t-il à Hugo. Blotti contre lui. Hugo. Patient comme un saint laïque. Répondait par des caresses et des promesses, ton passé est une cicatrice. Pas une sentence. Moi. Je vois l'homme que tu es devenu. Leur vie quotidienne. Désormais publique. Devint un ballet délicat. Ils emménagèrent ensemble dans le loft du 7e. Transformant l'espace en un nid hybride, livre français empilé près de vinyle jazz. Une photo encadrée de Central Park face à un Monet original. Les matins étaient faits de croissants et de câlins paresseux, les soirs de dîner aux chandelles autour d'argent. Où la vue sur la cathédrale scintillante inspirait des toasts à l'avenir. Hugo enseignait à Mathieu les rudiments de l'architecture au regard. Les lignes droites sont pour les cœurs brisés, les courbes. Pour l'amour. Mathieu. En retour. Initiait Hugo à la poésie surréaliste. Récitant Apollinaire sous les étoiles de Montsouris. Mais la trahison couvait encore. Sous une forme inattendue, celle de Louis. Le petit frère. Bien intentionné. Avait commencé à fréquenter Élise, une amitié platonique. Jurait-il. Pour mieux comprendre. Hugo. Alarmé. Le confronta lors d'un apéro au comptoir du Relais. Éloigne-toi d'elle. Lou. C'est une vipère. Louis. Buté. Riposta, t'es parano. Elle regrette. Elle veut s'excuser. Mathieu. Sentant le danger. Tenta de raisonner, c'est pas à nous de pardonner si vite. L'explosion survint un vendredi soir pluvieux. Louis invita Élise à une soirée réconciliation chez Hugo sans en avertir personne. Quand elle franchit le seuil. Parfumée à la tubéreuse et au regret faux. L'air se chargea d'électricité. Hugo. Mathieu. Je viens en paix, susurra-t-elle. Tendant une bouteille de Château Margaux. Mais ses yeux trahissaient la malice. Au fil de la soirée. Aidée par le vin. Elle lâcha des pics, New York nous manque. Là-bas,
Les amours comme le vôtre sont discrets. Puis, le coup de grâce, elle montra un enregistrement audio. Volé à Bradley une conversation privée où Hugo admettait ses doutes initiaux sur sa sexualité. Tu vois. Mathieu? Il t'a choisi par défaut. Le monde de Mathieu s'effondra. Hugo. Livide. Hurla, c'est du passé. Fous le camp. Élise s'éclipsa en riant. Mais le mal était fait. Louis, complice involontaire, s'effondra en excuses, je voulais arranger. Putain. Je suis con. Mathieu, brisé, quitta l'appartement en pleine nuit. Marchant sans but sous la pluie. Jusqu'au pont des Arts. Où les cadenas d'amoureux tintaient comme des moqueries. Hugo le rattrapa au pont. Trempé. Désespéré. C'est faux. Je t'aime depuis le premier regard. Cette nuit de tempête. Ils s'assirent sur les bancs mouillés. Et Hugo pleura des larmes d'homme. Rares et profondes. J'ai douté de moi. Pas de nous. Laisse-moi réparer. Mathieu. Le cœur en lambeaux. Murmura, prouve-le. Coupe tout contact avec ton passé américain. Choisis Paris. Choisis-moi. Hugo obéit. Il rompit avec Bradley par mail cinglant. Vendit ses parts new-yorkaises. Et bloqua Élise de sa vie. Pour sceller ce choix, il organisa une escapade à New York non pour fuir, mais pour clore le chapitre. Ils atterrirent à Juevka sous un ciel d'acier. Et pendant une semaine, foulèrent les rues de Manhattan, balade dans Greenwich Village. Où les drapeaux Pride flottaient encore, un spectacle à Broadway. Angels in America. Qui résonna comme un écho personnel, et une nuit au Top of the Rock. Où Hugo mit un genou à terre non pour une bague. Mais pour une promesse, je suis tien. Pour toujours. De retour en France. Leur amour s'approfondit. Humanisé par les épreuves. Mathieu publia un recueil de poèmes. Amour interdit. Inspiré de leur saga. Qui remporta le prix Goncourt des lycéens. Hugo intégra des éléments queer dans ses designs futurs, des espaces inclusifs. Des musées de la mémoire LGBTQ+. Louis, repenti, devint leur allié fervent. Organisant des dîners familiaux où la mère d'Hugo racontait ses propres secrets enfouis. Pourtant, une ombre persistait, la santé de Mathieu. Les stress cumulés ravivèrent une vieille anxiété. Et un soir, lors d'une expo au Grand Palais, il fit une crise de panique. Hugo, vigilant, l'emmena à l'hôpital Cochin, où un thérapeute diagnostiqua un trouble post-traumatique lié à son passé. On affronte ça ensemble, jura Hugo, tenant sa main pendant les séances. Ces thérapies devinrent des rituels d'intimité, où les mots guérissaient autant que les caresses. L'hiver arriva. Neigeux et clément. Ils passèrent Noël à Deauville. Dans la maison familiale face à la mer agitée. La mère, réconciliée, offrit à Mathieu un médaillon ancien, pour le courage. Louis, éméché par le champagne, porta un toast à l'amour qui nous a tous changés. Sous les guirlandes scintillantes. Hugo et Mathieu dansèrent un slow. Indifférents au regard tendre. Mais la vie, impitoyable, testa une dernière fois leur lien. Élise, désespérée, tenta un chantage final, des photos volées de leur intimité, menaçant de les diffuser. Hugo, avec l'aide d'un avocat, la fit arrêter pour harcèlement.
Le procès. Discret mais retentissant. Fit d'eux des symboles, le couple qui a vaincu la haine. Élise. Condamnée à une thérapie. S'effondra en cours, j'étais jalouse. De votre vérité. Le printemps 2026 fleurit sur Paris comme une rédemption. Les cerisiers du Champ de Mars explosaient en pétales roses. Et Hugo et Mathieu, main dans la main, se promenaient sous la tour Eiffel, indifférents aux touristes ébahis. Leur amour, jadis clandestin, était devenu une évidence, des articles dans Télérama les dépeignaient comme le duo romantique de l'année. Et des invitations affluaient pour des talks sur l'inclusivité en art et architecture. Hugo lança une fondation, Pont d'amour, pour financer des espaces queer en Europe. Tandis que Mathieu, désormais enseignant à la Sorbonne, infusait ses cours de littérature d'une sensibilité nouvelle, l'amour comme révolution. Louis, transformé par l'Odyssée, trouva l'amour à son tour, un graphiste suédois rencontré à une expo. Blond et espiègle, qui l'initia aux joies de l'ouverture. Grâce à vous, j'ai appris à ne pas juger, confia-t-il lors d'un barbecue estival sur les quais de Seine. La mère d'Hugo, radieuse à 70 ans, voyagea même à Stockholm pour rencontrer le nouveau couple, portant le médaillon de Mathieu comme un talisman. Pourtant, la route n'était pas exempte de bosses. Les crises d'anxiété de Mathieu persistaient. Des vagues imprévisibles qui le submergeaient lors de foules ou de rappels olfactifs, l'odeur de sel marin évoquant Brest. Hugo, devenu son encre, apprit les techniques de grounding, respiration synchrone, promenade thérapeutique au bois de Boulogne. Tu es ma muse. Pas ma charge, lui rappelait-il, lors de ces après-midi où il s'allongeait dans l'herbe, comptant les nuages comme des rêves. Un été, ils partirent en Bretagne, aux racines de Mathieu. La maison familiale, une chaumière battue par les vents de Quiberon, devint leur havre. Là, face à l'Atlantique déchaîné, Hugo demanda Mathieu en mariage, pas avec faste hollywoodien, mais avec une bague en or tressé, forgée par un artisan local. Épouse-moi. Ici, où ton cœur a commencé. Mathieu, ému aux larmes, accepta, oui. Pour les tempêtes et les calmes plats, le mariage fut intime. Sur une plage au crépuscule, avec Louis comme témoin et la mère d'Hugo lisant un extrait de Les Fleurs du Mal. Pas de prêtre. Juste le murmure des vagues et des vœux personnels, je te promets l'honnêteté, la tendresse et la danse sous la pluie. La lune se leva, argentée, scellant leur union dans un éclat poétique. Des années passèrent, et leur histoire s'inscrivit dans le tissu de Paris. Hugo devint doyen d'une école d'architecture, enseignant que les bâtiments, comme les amours, doivent plier sans rompre. Mathieu publia un roman semi-autobiographique, Frères d'ombre, qui explora les thèmes de la trahison et du pardon. Couronné par le Renaudot, ils adoptèrent un chien errant, un bâtard nommé Miles, qui trottinait entre leurs jambes lors de promenades vespérales. La réconciliation finale vint d'Élise. Inattendue. Libérée de sa thérapie, elle envoya une lettre, j'ai compris la jalousie comme un poison. Pardonnez-moi. J'ai trouvé la paix avec une femme. Ironie du sort. Hugo répondit avec grâce, la vie est trop courte pour les rancunes. Sois heureuse. Ce geste humaniste referma le cercle. À 50 ans. Hugo et Mathieu. Cheveux grisonnants mais regard vif.
se remémoraient leurs nuits fatidiques sous la pluie. Le frère aîné de mon ami m'a demandé de rester. Et ensuite? Il s'est passé l'amour de ma vie, plaisantait Mathieu lors de dîner avec Louis et sa famille. Hugo, riant, ajoutait, et l'Amérique en moi a appris la douceur française. Leur fin, si on peut dire, fut une célébration continue, des voyages en Toscane, des nuits de jazz au Duc des Lombards, et des silences complices face à la scène. Dans un monde encore prompt au jugement, ils incarnaient l'humanisme, l'idée que l'amour, gay ou straight, américain ou français, transcende les trahisons pour fleurir en éternité. Paris, témoin indifférent, continua de briller. Mais pour eux, la ville était un poème vivant, écrit à 4 mains.